Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i japa pe kita ringan. Sendah jumpa kita i bas bahan PA Moria, tanggal 10 seh 16 Agustus 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani geluh kami. Paksa enda ate kami erlajar kerna KataNdu, KesahNdu si Badia si nampati, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami, i bas tambah pemeteh dingen pengertin kami jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Moria ibuat erpalasken 1 Samuel 18 ayat 1 seh 4, alu tema Mpehaga Teman. Alu tujun gelah Moria si pemena nuriken kekelengen Jonatan man Daud, si peduaken ngasup mpeteguhi persadan alu ngidah kelebihen teman jadi kinibayaken. Kekelengen ni Tuhan, sejatina manusia e me makhluk sosial, si ertina manusia la banci nggeluh tanpa bantuan kalak si deban. E maka ngidah tren jaman genduari lit aplikasi TikTok si menawarkan erbage-bage musik rikut ras gerakenna si banci menghibur diri, janah selaku Moria ikut bermain TikTok, baik secara pribadi, bage pe secara rame-rame radu ras teman-teman, maka arah enda membuktiken Moria memiliki teman i bas ndalani kegeluhenna. E maka erkiteken si e, arah bahan PA Moria sekali enda, Moria iajari uga seharusna bersikap i bas erteman. Kekelengen ni Tuhan, si inget denga kisah cerita bawang merah ras bawang putih? Iya. Cerita bawang merah ras bawang putih nuriken kerna sekalak nande tading ras dua anak diberu, gelarna bawang merah ras bawang putih. I ja bawang merah e me anak kandungna, sementara bawang putih e me anak tirina. E maka erkiteken bawang merah e merupaken anak kandungna, e maka bawang merah e imanjaken nandena. Tapi erkiteken bawang putih e, e me anak tirina, e maka bawang putih isuruh guna ndahiken dahin-dahin rumah, bahken nuci pe ku sungai. Jadi tuhu-tuhu selaku nande teridah i je biak rayo-ayo. Bawang merah ras nandena memiliki sifat si kejam, kasar, ras percian, sementara bawang putih memiliki sifat mehuli, lemah lembut, la nggit melawan ras mejingkat. E maka bawang putih tuhu-tuhu tersiksa tiap wari tangis tading i bas rumah e. E maka i bas sada wari, nuci me bawang putih ku sungai, e maka jumpa me ia ras seekor ikan emas. Ikan emas enda ajaib, banci ngerana dingen sakti. E maka hubungan bawang putih ras ikan emas enda akrab. Ikan emas enda me jadi ingan bawang putih curhat. Ikan emas enda me si nampati bawang putih i bas ndahiken dahin rumah. Bage pe ikan emas enda me si nampati bawang putih arah kejahaten-kejahaten si ilakoken bawang merah ras nandena. Seh maka sada paksa, ieteh bawang merah ras nandena maka bawang putih memiliki ikan emas, janah berharap ia kiniulin si ilakoken ikan emas man bawang putih, e ilakoken ikan emas man bawang merah. Tapi la terjadi. E maka tega kal bawang merah ras nandena nggoreng ikan emas e. Si e erbansa bawang putih tuhu-tuhu sedih ceda kal pusuhna dingen merasa kehilangan, seh maka duri ikan emas e itanemken bawang putih. Bagenda me sekilas cerita bawang merah, bawang putih. Nah, arah kisah cerita bawang merah ras bawang putih enda, teridah la lit kekelengen. E maka adi i bas hubungan pertemanan e la lit kekelengen, maka pasti lit si terluka. Jenari Jakup 3 ayat 16 pe ngataken, "I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri, maka i je lit erbage-bage perubatan ras perjengilen." E maka kisah cerita bawang merah ras bawang putih enda berbeda ras kisah cerita Jonatan ras Daud. Erpalasken bahan PA-nta 1 Samuel 18 ayat 1 seh 4. 1 Samuel 18 ayat 1 seh 4 enda merupakan lanjutan kenca Daud menang naluken Goliat. I ja i bas paksa si e, si jadi raja bangsa Israel e me Saul. E maka i bas Daud menang naluken Goliat, penasaren kal Saul nandangi Daud. Seh maka isuruhna Abner guna mpepayosa, jenari ibaba Abner Daud ku lebe-lebe Saul. E maka isungkun Saul ise si Daud, e maka ialoi Daud maka ia anak Isai i Betlehem nari. E maka kenca enggo dung Saul ngerana ras Daud, ialoken Saul si Daud janah la iberena mulih ku rumahna. Jenari ngena kal ate Jonatan man Daud. Jonatan merupaken anak Saul si dilaki. Ikelengi Jonatan Daud bagi ia engkelengi dirina sendiri. E maka erkiteken ngenana ate Jonatan man Daud, ibahan Jonatan perpadanen alu ersumpah maka ia tetap erteman ras Daud seh rasa lalap. I ja itangtangina baju jubahna si sangana ipakena, jenari iberekenna man Daud radu ras baju perangna, bage pe pedangna, panahna, ras genditna. Nah, kekelengen Tuhan, arah 1 Samuel 18 ayat 1 seh 4 enda merupakan perjumpaan pertama Jonatan ras Daud. I bas perjumpaan pertama e, Jonatan ngidah potensi Daud si menang ngelawan Goliat, erbansa Jonatan la lit turah rasa cian bas dirina, tapi si turah e me ukur ngena. Ngena maksudna i je e me jadi kagum, bangga, termotivasi, keleng. Seh maka Jonatan ersumpah dingen erpadan rasa lalap erteman ras Daud. Engkelengi Daud bagi dirina sendiri. Janah kerina si ikataken Jonatan man Daud e lit buktina. Alu itangtangi Jonatan baju jubahna si sangana ipakena, jenari baju perangna, pedangna, panahna ras genditna iberekenna kerina man Daud. E maka adi si terus si gargari kerna pertemanen Jonatan ras Daud, maka i bas ersura-sura Saul guna mbunuh Daud, Jonatan nampati Daud gelah Daud la ibunuh Saul. Jenari paksa Jonatan enggo mate, Daud engkelengi Mefiboset anak Jonatan. E maka seh ngasa genduari, pertemanan Jonatan ras Daud tetap jadi teladan nandangi kita kalak si erkiniteken. E maka arah kisah Jonatan ras Daud enda ngajarken man banta kerna sikeleng-kelengen. Kekelengen nge erbansa maka Jonatan ngasup ngaloken kelebihen Daud. Dingen kekelengen nge erbansa maka Daud la meganjang ukur i bas kelebihen si lit i bas dirina. Jenari kekelengen nge si erbansa hubungan pertemanan Jonatan ras Daud awet langgeng aminna pe enggo sirang kematen. Arah kisah Jonatan ras Daud enda kita erlajar maka i bas sikeleng-kelengen e lit pengorbanen. Labo terjeng cakap saja. Jenari i bas kita sikeleng-kelengen e, maka la ngenca antar pribadi ku pribadi e ngenca sikelengen, tapi bagian dari kegeluhen temanta e pe ngasup kita engkelengisa bagi Daud, ikelengina Mefiboset anak Jonatan. Bagem kepeken luar biasana dampak kekelengen e. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas enggo sieteh uga perbedaan kisah bawang merah ras bawang putih, bage pe kisah Jonatan ras Daud, maka si menjadi sikapta selaku Moria i bas erteman e me sikeleng-kelengen. Jadi teman ningen enda labo hanya sekedar temanta i bas kantor, i bas gereja, i bas lingkungan masyarakat, Tapi keluarga, baik perbulangen, baik anak-anak, atau dalam keluarga besarta, e pe termasuk teman. E maka i bas si imani, maka dirita pe iperlengkapi Tuhan kelebihan ntah pe potensi si lit i bas dirita, maka situhuna la lit dalanta guna ercian ate. Jadi kerna cian ate, enggo sibahas alu tangkas i bas bahan PA Moriata sebelumna, e me kerna kisah Jusup ras senina-seninana. E maka adi kita ercian ate, maka kita pribadi lebe si rugi. Erkiteken hilang sukacita, la lit kedamen, la lit ketenengen. E maka i bas si idah kelebihen temanta, erlajar kita njadikenca e dalanta sikeleng-kelengen alu saling melengkapi dingen saling mpehaga teman. Jenari i bas si idah kelebihenta dingen kelebihen teman-temanta si erbage-bage e, e ncidahken kemahakuasaan, keagungan, dingen kinibayaken Dibata, maka Dibata si sembah kita e luar biasa. E maka, gelah ngasup kita rukur secara positif, nggeluh sikeleng-kelengen, tetaplah erkemalangen man Dibata, sebab Dibata e me kap kekelengen. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo banci iorati kami, kami enggo erlajar arah pengalaman Jonatan ras Daud si nggeluh i bas keleng ate, kekelengen me si erbansa hubungan pertemanenna. Awet luar biasa kal Tuhan. Adi kami menerapken, adi kami nggeluh i bas kekelengen, luar biasa kal dampak kekelengen enda. Maka ajari kami, i bas kami erteman, kami ersikap sikeleng-kelengen. Enda me pertoton kami, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati PA Moria, Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.